bod chi gyd gyfeillion yn eistedd yn ôl yn gyffyrddus a phaned o de cynnes yn eich llaw, oherwydd mae'n fore o gyffro mawr fan hyn yn Cylch y Defaid, bore y Pencampwriaethau. Fe fyddwn ni'n cychwyn gyda nillwyr o dosbarthiadau yn mynd ben-bennau gilydd yn ei hydrannau cyn gorffen gyda'r brif Pencampwriaeth. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni y ddiawd berffaith bore yma, y gŵr o'r graig o Fachynlleth, Dylan a Anwen Jones, Sioe. Croeso to ni chi'ch dau. Diolch Mynydd. Y ddiawd berffaith, fydde fi'n iawn i weid na? Gewn ni weld nawr yn cwplorio falle. Gewn ni weld fo'n gwybod mas bydd y diweddar. No comment, No comment, gair dda fyna. Nawr te, ni dechrau gyda Pencampwriaeth y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur. Y math o un ni'n gweld yn pori ar y mynyddau ni, Anwen. Ie, wrth gwrs, a mae rhain wedi gwneud yn ofnadw o dda ddo, ac yn awr yn mynd ben-ben yn erbyn ei gilydd heddi. Mae'n pleser bod yma a gweld y safon, mae fe'n arbennig chwarae teg. A dyna beth sy'n dda, mae heddi yn swno'n gymleth, ond beth yw e, mae'r adrannau yma yn mynd ben-ben a'i gilydd yn y diwedd, yn diwedd. Ni dechrau nawr gyda'r Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur, a ni'n gweld y ceri fyna nawr o iddo Geraint Davies, dan yr eglwys Aberhonddu. Yr ceri wedi dod yn boblogaidd? Yndi, mae'r ceri. Mae wastad wedi bod yn boblogaidd, ynddi, achos mae'n dafod mor smart, ynddi, yn dangos un yn dde. A falle, mae'n mwy poblogaidd falle am y ochr y ddafad yn ytrach neu'r oen tew. Ond mae'n ddiddorol iawn gweld rhain heddiw yn edrych, maen nhw'n edrych yn ffantastig yn dydyn nhw, i fod yn deg. A Geraint a'r teulu wedi cael diwrnod i'w gofio ddoe, 5 carden goch a 2 garden glas. Felly mae diwrnod prysur dy flaen y heddi, Anwen. Ti'n gwybod beth? Mae'n anhygoel y gwaith sy'n mynd mewn. Mae'n hawdd iawn i ni sefyll fan hyn yn diwe ac i farnu ac i feirniadu, ond yr holl waith sydd yn mynd tu ôl y llenni adre yn cael rhain i gyd yn barod, dewis a dethol yr ŵyn. Ti'n gwybod beth? Mae fe'n arbennig bod nhw'n gallu troi allan ŵyn cystal yn diwe. Ydy, a wedyn mae dan ni'r maes yfed wedyn yn yr ail bar yn y llinell yn fyna. A mae rhain yn fryd sydd yn boblogaidd, ond yn fryd sydd yn cael ei gysylltu gyda'r ardal maes yfed sydd ddim yn bell o faes y Sioe. Na, wrth gwrs, mae rhain yn bar, pert i wedi gwir, ond ni wedi bod yn gwylio peth ddoe ar y teledu, a mae gen nhw glaniad da, a beth sy'n wahanol am rhain, mae rhaid wedi cael ei trimio fwy na'i gilydd yn does, so mae nhw'n cael ei troi allan yn wahanol, ond par smart iawn. O iddo Martha Duggan, Icon Farm Court o Bywys, a wedyn os na ni edrych lawr y llinell, mae dyn ni amrywiaeth eang o wahanol frydau yma. Ni'n gweld wedyn teulu Lower Drostrep, Powys, gyda'r sifiot bryniau Brycheiniog, a wedyn mae da ni teulu adnabyddus iawn wedyn, Gwyn a Linda Davies, Godfer Garth Ceredigion. Gwyn wedi cael diwrnod prysur wrth y maic ddoe a heddiw yn gwylio'i bar nawr yn y cylch. Mae nhw'n deulu sydd yn gwneud tipyn yn y sioe yn drwy'n Gwyn a Linda. Odyn, chwarae teg. A ti'n bod be, mae nhw'n ofnadw o smart. Ti'n gweld, mae'r gwalaniad rhain, mae nhw fel ford fach y ddoi yn dyn nhw. A wedyn ni'n gweld teulu ifanc Neil a Rhian, Iestyn a Iwan Dylan gyda'r penfrith Biwla o Gwarallt Sir Gar. Nhw wedi cael 3 carden goch ddoi, a wedyn Daniel German. Rhyw bron gallu llanidloes yn y pen draw fan'na. Ni'n gweld nhw'n bell yn dyn ni. Gyda hefyd par bach byddwn ni'n gweud, smart i hwnt. Ti'n gweld rhain yn y pen draw? Do, maen nhw'n smart o'n adwyn, ydyn nhw. A mae'r biwla hefyd i fod yn deg. Mae'r biwla yn fryd arall sy'n wastad yn dal y llygad yn dydyn achos y lliw dyn ar y pen. A da ni, Daniel German, yn cael ei dynnu mlaen. Wel, ar y nodyn yna, tra bod y beiriad wedi tynnu rhestr fer, gawn ni hoi fach o Gylch y Defaid ac fydden ni'n ôl pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur. Nôl am Cylch y Defaid, Pencampwriaeth y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur. Michael Owens, Glan Tre Pontchan sy'n beirniadu. Dylan, nawr te, beirniad sy'n brofiadol iawn wedi ennill y brif Pencampwriaeth 1-4 gwaith yn y gorffennol. Yndi, mae'n brofiadol iawn, dydy o. Mae o siŵr fo'n gwybod iawn be mae'n edrych am. Swn i ddim yn dychmygu bydd yn gwastraffu llawer amser, deud y gwir Mynydd. 3 phar sydd da ni, Anwen? Mae'n cael gres i drad, fydden ni'n gweud. Ac bod e'n gwybod beth mae e'n hoffi, mae rhaid edrych arno nhw fel par, yn dos e. Mae'r cydbwysedd yn bwysig. Ni wedi gweld y pwysau rhain yn gynt ddoi. Mae'n anodd dewis a dethol. 3 Cymro sydd yn y ras. Mae da ni dan yr eglwys Aberhonddu. Mae da ni Godfer Garth Ceredigion a wedyn German Llanidloes. O, ni Ceredigion mae fynd, Anwen!
Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Mae'r ein yn bar smart o arbennig yn dyn nhw. Wel, fi'n gwybod fydd ar rhywun emosiynol iawn yn gwylio nawr. Yr un sy'n sylwebu yn y cylch yma, Gwyn Davies, Godfer Garth Ceredigion. Mae fe yn Lyddagre yn barod a Linda hefyd sy'n wrth y lliw fyna yn gwneud yr arddangos arbennig. Haeddiannol iawn yn de, a maen nhw'n dau oen arbennig, swn i'n dweud o fan hyn. A chwarae teg mor gefnogol bob amser yn dyn nhw. Sifiot tiroedd o gogledd, Gwyn a Linda Davies yn cyrraedd y brig, a wedyn ni draw i gael sgwrs cyflym iawn gyda nhw nawr. Diolch o galon i chi dau. Chwarae teg i Gwyn a Linda, mae wedi bod yn gweithio'n galed fan hyn yn y sioe o flwyddyn i flwyddyn, a maen nhw wedi wneud i fan hyn gyda'r sifiot tiroedd gogledd. Well, congratulations, Linda. Thank you. What does this mean to you? It just means everything. It's all about farming and producing really good livestock and trying to promote the breed and show the politicians what we really try so hard to achieve. The Welsh can certainly produce fantastic Welsh lamb. Yes, very much. Very tasty. And you've been working really hard, you and Gwyn, behind the scenes as well, preparing the show in the summer and the winter. It's a lot of work. Very much, yes. A tremendous amount, more than people actually probably know anything about. Lots of things go on in the background. You work very hard, and thank you for everything you do. And I will have a quick chat with Gwyn, because I know we will be quite emotional. Fe fydd Gwyn yn emosiynol iawn gyda'r enillydd. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, Gwyn. Mae rhaid cael gair â chi hefyd. Ni wedi bod yn siarad â Linda, ond anhygoel. Chwarae teg i chi. Na, hyfryd. Nithon ni yn 2010, trydythas Ceredigion, a wedi gwneud heddi eto, so Bach yn emosiynol braidd. Dyna fi. Fi yn torri lawr, llai bethel, fi mor falch. A'r pam, fi'n gweld mam yn edrych yn o fi. Fi Gwyn. Sorry. Ceredigion, proud iawn o chi. Da iawn chi, Gwyn.